Бу сайын ыраах Сербия сиригэр ыһыах ыһылынна. Европаҕа аан бастакы ыһыах. Сахалар улуу киһибит Өксөкүлээх Өлөксөй сиэнэ Лариса Кулаковская идеятынан бу сүҥкэн тэрээһин буолан ааста. Үрүҥ тунах ыһыахха Европа араас муннуктарыттан, Турцияттан, Москваттан, Санкт-Петербургтан тиийэ биир дойдулаахтарбыт кэллилэр. Маны сэргэ Белград уонна Нови Сад куораттарга Аан дойду оһуохайа диэн акцияны тэрийдилэр. Саха сириттэн улахан бөлөх тиийэн ыһыаҕы киэргэтэн, тупсаран биэрдэ, саха омук оһуохайын культуратын Сербия олохтоохторугар билиһиннэрдэ. Бу биэриигэ биһиги ыһыах эрэ туһунан буолбакка, Сербияҕа сырыыбыт туһунан сиһилии көрдөрө-кэпсии сатыахпыт. Ол курдук ыһыахпыт буолуо икки күн иннинэ бастатан туран Лариса Риясовна биһигини ыһыах ыһыллыахтаах Сербия киин куоратын Белград таһыгар баар Прогор диэн дэриэбинэтигэр тириэртэ. Прогор дьахталларын сэдиэбэтигэр киирэн дьүөгэлэрдэммит, ыһыах тэриллэригэр кыргыттарым наһаа көмөлөстүлэр диир. Бастаан Радка Малетич диэн дьүөгэтигэр тиийэн дьиэтин-уотун, хаһаайыстыбатын көрдүбүт. Онтон салгыы Лариса Рясовна ыалыгар, дьахталлар олохтоох сүбэлэрин салайааччытыгар, бу Прогарга ыһыах тэриллэригэр сыратын-сылбатын биэрэн көмөлөспүт Радослав Иовичка тиийэн эмиэ мааны ыалдьыт буоллубут. Олохтоох омуктар сиринэн хото туһаналларын хайгыы көрдүбүт. Ол курдук бу көрөр дьахтарбыт Радослав 100 гектар сирдээх эбит. Манна фрукта, оҕуруот аһын арааһын үүннэрэр. Бэлиэтэн этэр буоллахха, Сербия судаарыстыбатын сирин 70 бырыһыана чааһынай бас билиигэ баар. Көлүөнэттэн көлүөнэҕэ оҕолоругар сирдэрин-уоттарын хаалларан иһэллэр. Porodica nam je na prvom mestu. Я имам два сына и одну дочерку. Биһиги дьиэ кэргэммитигэр оҕону түмсүүлээх, үлэһит, чөл туруктаах буоларга иитэбит, культуратын, сиэрин-туомун билиэхтээх. Саха сирин Лариса кэпсээниттэн эрэ билэбит, хаһан да сылдьыбатахпыт. Түгэн көстөрө буоллар үөрэ-көтө барыахпыт этэ. Саха дьонун Сербия сиригэр-уотугар уруйдуубут, эһиги кэлбиккититтэн, национальнай бырааһынньыккытын тэрийэн эрэргититтэн үөрэбит. Se udala kod mene u komšiluku preko puta za Boška Velisavljević i tako nas dve smo se upoznali i postale smo prijateljice. Онтон салгыы Белград дьоно сөбүлээн сынньанар Прогор дэриэбинэттэн чугас баар Тарзанка диэн сынньанар сиргэ тиийдибит. Тоҕо Тарзанка диэбиттэрин ууга ыстанар быа баарын көрөн таайдыбыт. Рестораннаах, дьиэлээх-уоттаах сынньанар кииҥҥэ өрөбүллэргэ киһи тоҕуоруһа мустар эбит. Биһиги үлэ күнүгэр сылдьыбыт буолан биллэн турар киһи суох этэ. Бу комплексы леснигинэн үлэлиир Житица Бабич диэн эдэр киһи бэйэтин күүһүнэн аспыт. Бу билигин турар сирбитигэр туох да суох этэ. Аан бастаан балыксыттарга иһэр утахтары атыылыыр этим, онтон улам-улам кэҥээн кыра-кыралаан тутуулары дьэндэтэн, сирин атыылаһан эһиги көрөр комплекскыт буолан турар. Хантан да көмө көрдөөбөккө барытын бэйэм оҥорбутум. Салгыы сахалар аан бастакы ыһыахтара ыһыллыахтаах сиригэр тиийбиппит. Александр Павлов сэргэтин сүрүнүн бүтэрэн, онтун-мантын ситэрэ сылдьарыгар түбэстибит. Кини тас дойдуларга хайыы-үйэ алтыс сэргэтин туруорбут. Ол курдук кини оҥорбут сэргэлэрэ Грецияҕа, Исландияҕа, Монголияҕа, Казахстаҥҥа тиийэ дьэндэйбиттэр. Александр Шадрин диэн муус оҥоһуктарга аан дойду хас да төгүллээх кыайыылааҕар бастаан уһуйулламмын, иллэҥ кэмбэр маннык сэргэ оҥоруутунан дьарыктанар буоллум диир. Бу сэргэни оҥорууга Сербияҕа Нови Сад куоракка олорор биир дойдулаахпыт Георгий Аргунов көмөлөспүт, илии-атах буолбут. Бу бэйэтэ дуб. Бу дуб буоллаҕына сааһын аахпыттара 102 да 103 да саастаах. Онон вековой дуб диэн аатырар. Вот. Онон мин бу бастакы дубтан оҥоруум онон материала интэриэһинэй эбит. Бу хиикэй буолан хиикэй эрдэҕинэ иһин туох эбит оҥорорго үчүгэй эбит. Онтон хатан бардаҕына кытаатар эбит. Ыһыахха аргыый эрдэ кэлбит ыалдьыттар сэргэни ситэриигэ-хоторууга кыттыспытынан бардылар, ким эрэ кырааскалаан элээртэ, сиэлинэн харысхалларын оҥордо, оннук бары күргүөмүнэн саба түһэн үлэҕэ кыттыһан истилэр. Ыһыахпыт ыһыллара биир күнүнүнэ Саха Республикатын официальнай делегацията кэлэн Сербия былаастарын уонна Россия посольствотын кытта көрүстэ. Ол курдук Россия президенин иһинэн үлэлиир Саха Республикатын бастайааннай бэрэстэбиитэлэ Юрий Куприянов Саха Өрөспүүбүлүкэтин тас сибээскэ департаменын салайааччыта Владимир Васильев Сербия энергетика урукку министрэ, тас дойдулары кытта сыһыаҥҥа министр сүбэһитэ Петр Шкулетиһи кытта атах тэпсэн олорон кэпсэттилэр. Икки өттүттэн дойдуларын билиһиннэрдилэр. Салгыы Россия посольствотыгар тиийэн посол Александр Чекурины кытта көрүстүлэр. Манна посол саха норуота Европаҕа Сербия сиригэр-уотугар бэйэтин национальнай бырааһынньыгын тэрийэн эрэрин биһириирин биллэрдэ уонна маннык тэрээһин Сербияҕа аан бастакытын ыытылларынан ыһыах ситиһиилээхтик ааһарыгар баҕа санаатын тириэртэ. Ол киэһэ ыһыахтыыр сиргэ тиийбиппит киһи бөҕө тоҕуоруһа мустубут. Сэргэни туруоруу үөрүүлээх сиэригэр-туомугар Пруогар олохтоохторо, олохтоох телевидение, Саха сириттэн кэлбит ыалдьыттар, Европа араас муннугар олорор биир дойдулаахтарбыт, ыһыахха буолуохтаах мас тардыы тэрийээччилэрэ, кыттааччылара бары дьэ сэргэни туруоруу историческай түгэнигэр кэлбиттэр. Сэргэни туруоруу биллэн турар туспа сиэрдээх-туомнаах, онон алгысчыт Андриан Белолюбскай аал уоту айах тутан, тойугунан доҕуһуоллаан бу дойду иччилэриттэн көрдөстө ааттаста. Сэргэ дьону-сэргэни түмэ, доҕордуу сыһыаны бөҕөргөтө турдун диэн алгыһын анаата. Бу дойду иччилэрэ, аата ааттаммат сир түннүктэрэ, улуу кырдьаҕастар, бука диэн биһигини туора сир дьоно кэллилэр диэн атыҥырыы, кыыһыра, туора хараххытынан биһини көрүмэ. Европаҕа аан маҥнайгы ыһыах ыһыллыытыгар Сербия дойдутун киинигэр Белград таһыгар баар Прогар дэриэбинэтигэр Бойчинская Колеба диэн этническэй кииҥҥэ олохтоохтор, ыалдьыттар да толору мустубуттар. Сербтэр, сахалар да национальнай таҥастарын таҥнан, симэнэн, сирэйдиин сырдаабыттар, харахтара чаҕылыҥнаспыттар. Алгысчыт саха сиэринэн уохтаах кымыһынан, арыылаах алаадьыннан айах тутан аал уотун аһатта. Бу дойду иччилэриттэн Арассыыйа Саха сирин дьонун араҥаччылыы сылдьалларыгар көрдөстө. Ол кэнниттэн тоҕуоруһа мустубут дьон оһуокайдаан ойдо, эһиэкэйдээн тэйдэ. Үрүн тунах ыһыах тэриллэригэр олохтоохтор күүстээхтик көмөлөспүттэр. Ол курдук ыһыах тэрээһинигэр көмөлөспүт сүүрбүт-көппүт Сербия министрэ Славица Диянович Джукович уонна Бараева община президенин сүбэһитэ, Сербияҕа биллэр политик дьахтар, Прогор олохтооҕо Весна Шалович мааны ыалдьыт буоллулар. Sa velikom čašću i zadovoljstvom prihvatila sam Саха норуотун биһиги дойдубутугар үөрэ-көтө көрсөбүт, биһиги ыһыах тэриллэригэр бүтүн дьиэ кэргэнинэн кыттыстыбыт. Саха сирин баайа алмаастар, ахсаана биллибэт күөллэрэ, айылҕата буолбатах, кини баайа эйэҕэс дьоно-сэргэтэ. Биһиги ааммыт эһиэхэ аһаҕас, сыһыаммыт өссө бөҕөргүү турдун. Само nit svega što se događalo i što će se događati. Мин эмиэ ыһыах ыһылларыгар көмөлөспүппүттэн үөрэбин, Сербия дойдута итиитик истиҥник көрүстэ. Ыһыах саха норуотун кытта Эйэҕэс сыһыан бэлиэтэ буолар. Саха норуота Сербия омук үтүө санаатын сүрэҕэр уктан, өйдүү-саныы сырыттын. Саха сирин делегацията Сербия былааһыгар, Прогов дьаһалтатыгар ыһыах тэриллэрин өйөөбүттэрин уонна көмөлөспүттэрин иһин махталын биллэрдэ. Саха сиринэн туһунан сылаастык ахтан-санаан ааһалларыгар сэмэй бэлэхтэрин туттарда уонна Саха сиригэр кэлэн биһи курдук ыалдьыттаан ааһалларыгар ыҥырда. Биһиги сахалар бастаан Европаҕа бастакы ыһыахпыт. Бу Сербия иһигэр. Ол иһин биһиги правительство ааттаан Егор Афанасьевич ааттаан барыларыгар истиҥник махтанным. Бэҕэһээ правительствоҕа, посольствоҕа уонна бүгүн ити кэлбит үлэ министригэр бу биһиги сербтэр биһиги саха норуотугар илии умугутугар махтал диэн мин санаабар сүрдээх үчүгэйдик буолла уонна бу сэргэ турдубут. Сэргэ турбут билэбиттэн биһи манна түмсүүлээхпит уонна бу биһиги сахалар быһыытынан сири-дойдуну, аан дойдуну, дьон сыһыанын сөптөөхтүк көрөбүтүн Мин санаабар сирэп норуоттары өйүүбүт, өйдүүбүт диэн бэлиэлэринэн көҥүллээһиннэрэ буолар. Ыһыах үөрүүлээх аһыллыытын кэнниттэн кэлбит ыалдьыттарга Тото-хана ресторан асчыттара сахалыы аһы-үөлү амсаттылар. Көмүс оҥоһуктары биллэр фирма киэргэ көрдөрдө. Сахалыы таҥаһы-сабы, оһуору-мандары олохтоохтор сүрдээҕин интириэһиргээтилэр, атыыластылар даҕаны. Сиэптэр да туора турбатылар, көстүүмнэрин кэтэн туустаах килиэбинэн күндүлээтилэр. Араас оҥоһуктары, аһы-үөлү көрдөрүүгэ уурдулар. Ыһыаҕы кытта сөп түбэһиннэрэн мас тардыытыгар Европа чемпионатын тэриллэр. Алта дойдуттан күүстээх мадьынылар ох курдук оҥостон кэлбиттэр. Сорох-сорохтор төһө да эчэйбиттэрин үрдүнэн бүтэһигэр диэри мадьыктастылар, иннилэрин холкутук ким да биэрэр санаата суох. Эчэйии кэнниттэн тохтуу сылдьыбыт Арассыыйа хас да төгүллээх чөмпүйүөнэ, аан дойду икки төгүллээх чемпиона Виктор Колебовчук үчүгэй бэлэмнээҕин көрдөрдө, эрэллээхтик эргиллибитин дакаастаата. Ол курдук биһиги биир дойдулаахпытын кытта Сергей Фролкинныын финалга тахсаннар тыҥааһыннаах киирсиини көрдөрдүлэр. Алтата төхтүрүйэн мастарын былдьастылар, үс мөккүһүүлээх түгэн кэнниттэн түмүккэ 2-1 ахсаанынан кыайыыны Калибабчук ситистэ. Я хочу поблагодарить всех спортсменов, приезжих, приехавших сюда, в Сербию, за этот прекрасный турнир, за красивую борьбу. Очень хочется поблагодарить мою семью, вот, всех тех, кто мне помогал, а именно Республиканский центр национальных видов спорта. Большое спасибо Александру Константиновичу Акимову, Михаилу Дмитриевичу Гуляеву, Томской Лене Иннокентьевне, Колотко Николаю Александровичу за возможность принять участие в данном чемпионате. Также очень благодарю начальника главного отдела отделения спорта по Смоленской области Эдуарда Марьяновича Заничковского за ту помощь финансовую, оказанную мне. Тыҥааһыннаах күрэхтэһии кэнниттэн культурнай программа саҕаланна. Өбүгэлэрбит сүктэр кыыһы хайдах тэрийэн ыыталларын биһиги дьоммут оонньоон көрдөрдүлэр. Сүктэр кыыс оруолун хомусчут, ырыаһыт, Гнесиннэр ааттарынан Россиятааҕы музыка академиятын студентката Алиса Саввинова толордо. Олоҥхо театрын артыыһа Александр Дьячковскай Саарын күтүөт уол оруолун толорон кылыһахтаах ырыатын дьиэрэттэ, Хаҥалас улууһун Өктөмүттэн Эрэл түмсүү, Уулаах Аантан Дьүрүйэ бэтэрээннэр ансаамбыллара ыллаан, туойан, үҥкүүлээн кэлбит дьону сэргэхситтилэр. Маны сэргэ Оһуохай общество бэрэстэбиитэллэрэ олоҥхолоон оҥойдулар, тойуктаан дуораттылар, оһуохайдаан тэйдилэр. Киһи кэрэхсиирэ диэн бу бөлөхтөр айаннарын бэйэлэрэ уйунан сахалар ыһыахтарын Европаҕа кэлэн өйүүргэ быһаарыммыттар. Биһи каналбыт нөҥүө биэриини көрөннөр, ыҥырыыны истэннэр бу историческай түгэҥҥэ кыттарга быһаарыммыттар. Доруобуйа харыстабылын бэтэрээнэ Марта Алексеевна Уварова халайан чөл олох доруобуйа төрдө диэн эскадинмааскай хаамынан уонна йоганан дьарыктанан хаҕалаабыттара. Онтон кини пенсияҕа таххан уурайан миэхэ туттарбыта 13 сыллаахтан. Онтон ыла бу мин олоҥхо ыһыаҕа буолбут 14 сыллаахтан оттон бу олохтоох администрация кэпсэтэн үлэбин хаҕалаабытым. Ол курдук биһи эмиэ хаастаах дьон быһыытынан сиэр-туом урукку өбүгэлэрбит сиэрин-туомун ыччат дьоммутугар тиэрдээрибит. Ол туһугар үлэлэспиппит. Маны таһынан Сахабыт сирин эмтээх үүнээйитин хомуйуунан дьарыктаммыппыт. 25 сыл буолла биир үлэлээн кэлбиппит. Ол иннинэ били ырыа, тойук уонна кыра этнопедагогическай центр этибит. Онно оҕолору ыллыырга, хомуска уонна бу кут-сүр үөрэҕэр үөрэтэн кэлбиппит. Онтон олох сайдан билигин биһиги үҥкүүлүүбүт, ыллыыбыт, тигэбит, онно туран большой-баатык барытыгар кыттаммыт сылдьабыт. Онтон нэһилиэккэ ыытыллар мероприятиеларга чиэстэ барытыгар Дьүрүһүй ансаамбыла суох да буолбат. Барытыгар биһиги администрациябытын поддержкалаан ыытыллар үлэлэргэ барытыгар кыттабыт. Быйыл Оһуохай обществобыт 30 сылын туолар. Онон сибээстээн юбилейнай мэтээл бэлэмнээтибит. Уонна кинигэ таһаарыахтаахпыт. Онтуйбут оһуохайбыт ыһыаҕа үс хатыҥ ыһыаҕын кэнниттэн кэлэр нэдиэлэҕэ буолар. Онно бэлиэтиэхпит уонна сыл бүтүүтүгэр киинэ таһаарыахтаахпыт. Быйылгы улахан дьаһалларбытыттан диэн отон Намҥа 17 филиалбытын астыбыт, онон республикаҕа 17 филиаллаахпыт. Оһуохайбыт 30 сылын туох бэлэхтээх көрсөбүт диэҥҥэ толкуйдаан бараммыт бу 16 оһуохай общество чилиэттэрэ бу Сербияҕа кэллибит. Сахаларын сирин ахтылҕаныгар куустарбыт Европа араас дойдутугар бытанан олорор биир дойдулаахтарбыт бэйэ дьонун көрсүбүттэриттэн, ыһыах тэрээһиниттэн сүрдээҕин астыммыттарын бэлиэтээтилэр. Сахалыы ырыаҕа уйдаран дуоһуйан күлээтилэр, тэҥҥэ ылластылар. Олох Саха сиригэр сылдьар курдукпут диэн үөрдүлэр-көттүлэр, ытамньыйан да ыллылар. Проживаем с супругом в Венгрии. Чуприна Галина Лаврентьевна по мужу. А так я Александрова, родом из Амгинского района. Очень много родственников у меня в Амге, одних двоюродных братьев, наверное, человек 50 племянников. В общем, весь Амгинский район – это мои родственники. Для, для меня сегодня праздник души. Я приехала на Исех и просто вот душою отогреваюсь и вижу родные лица, слышу родной Осухой, и душа просто очень прям вот, понимаете, в восхищении. Биһи Словенияттан кэллибит. Кэргэмминээн иккиэн ыһыахтыы Сербияҕа. Лариса ыҥырыытынан бастаан Европаҕа көһүөхпүт бастакы ыһыахха кэллибит. Мин бэйэм Саха сириттэн, Чурапчы улууһуттан, Ойуун нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Киниэхэ эмит эҕэрдэ тиэрдилэхпин баара? Туох баар бэйэр дьоммор, аймахтарбар, Чоочулуҥҥа олорор бииргэ төрөөбүттэрбэр, дьүөгэлэрбэр, бииргэ үөрэммит кыргыттарбар, кыргыттар улахан привет, аймахтарбар улахан привет передаю. Здравствуйте. Здравствуй, моя Якутия. Меня зовут Людмила Амусовна. Я живу в Бельгии больше 20 лет. Якутия меня все знают. Вот отсюда я приехала по приглашению Ларисы Кулаковской на СФ впервые. Была в Хорватии 2 года назад. И что приятно, что я увидела здесь очень много родных якутских лиц, национальные костюмы. Попробовала наконец-то родную еду, якутскую национальную. Хотела, хочу передать привет родным, папе Амбросьеву Алексею Сидоровичу, брату Нюргуну Амбросьеву, Лешке, старшему брату, Ганюшке, младшему брату. Сербияҕа ыһыах ыһыллыытын аан бастакыннан көҕүлээбит. Рогарга хаһыс да сылын олорор Лариса Рясовна барыта бэйэ-бэйэтиттэн тирэнэн, табыллан истэ диэн санаатын үллэстэр. Ыһыах тэриллэригэр көмөлөспүт, өйөөбүт биир дойдулаахтарыгар махтала муҥура суох. Посольство тиэмин ыыппытым сахалар диэн бааллар дуо диибин. Ону кимнээх дииллэр? Сахалар диибин. Ох, иннэ диэн биһи билбэппит диэтилэр. Ол онно санаабытым, хайа, ничего себе, посольство элбэх буоллахына Сербия вообще элбэх буолла дии диэн. Онтон ылан сылдьабын, көрөбүн, уонна уруккуттан уруккуттан саха саха бултары, киэргэлэри, саха ырыатын, саха культуратын аҕалбыт киһи дии саныыр этим. Онтон ити быйыл Бурнашова Клавдия Михайловна журнал бэлэхтээбитэ «Силис» диэн. Онтугутугар урук хаһан эрэ Исландияҕа бараннар оҥорбуттар эбит. Ону көрөн бараммын, ээ, бэкидьик маннык оҥоруһукпут диэн Клавдияны кытта эттим киниэхэ, ну эн оҥор ээ диэтэ. Онтон онтон дальше больше халҕанан бара турбута. Европа араас муннуктарыттан, Турцияттан, Москваттан, Санкт-Петербургтан мустубут биир дойдулаахтарбыт үрүҥ тунах ыһыахтан дуоһуйа сынньанан, ахтылҕаннарын таһааран тарҕастылар. Биллэн турар манна элбэх киһи сүүрдэ-көттө. Сербия олохтоохторо сүрдээҕин өйөөбүттэр. Бойчинская Калева диэн этническэй киин хаһаайына Иован Миливоевич ыһыах тэриллэригэр комплексын босхо олорсубут, сэргэ маһын буларга көмөлөспүт. Онтон тылбааска аан дойду оһуохайа диэн флешмоб тэриллэригэр Өлүөхүмэҕэ тренердиир сир Милан Вуйчич, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет тренерэ Йовица Пиулич тирэх буолбуттар. Сербия правительствота босхо автобуһунан, ыһыахха аппаратуранан хааччыйбыт. Онон икки омук түмсэн, бары кыахтарын холбоон тэрийбит бырааһынньыктара диэтэхпинэ, олуона буолбат. От меня в декабре 2012 года пригласили в Олекминск проводить сборы спортивные по дзюдо как тренера. Оказались результаты, попросили остаться работать. И я пять лет в Олекме работаю на тренера. Все, нравится? Ну, конечно. Как Якутия? Ну, хорошая гостеприимная страна, хорошие люди. Ну, как и нас здесь. Поэтому так и легко подружились. Ыһыах кэнниттэн сарсыныгар Русский дом диэн культура киинигэр Саха сирин күнэ буолан ааста. Бэлиэтээн эттэххэ, ыһыах культурнай программатын сценарийын Аан дойду оһуохайа диэн флешмоб тэриллиитин культура уонна искусство сайдарыгар өр сылларга үлэлээбит үлэ бэтэрээнэ уопуттаах администратор Василина Сонги иилээбит-саҕалаабыт. Русский домҥа сүктэр кыыс дьүһүйүүнү көрдөрдүлэр, саха худуоһунньуктарын быыстапкатын киэҥ көрдөрүүгэ таһаардылар. Салгыы Европаҕа ыһыах ыһар үгэһи Калининградтарга туттардылар. Онон эһиил саха дьоно-сэргэтэ Калининградка ыһыахтыаҕа. Маны сэргэ көмөлөспүт дьоҥҥо, мааны ыалдьыттарга Саха сириттэн аҕалбыт бэлэхтэрин туттардылар. Аан дойду оһуохайа диэн ааттаммыт оһуохай акцията салгыы айаннаан истэ. Ол курдук Сербия тэбэр сүрэҕэр Белград уонна Нови Сад куорат уулуссаларыгар флешмобтары тэрийдилэр. Сербия дьонугар-сэргэтигэр оһуохайдаан ойдулар эһиэкэйдээн тэйдилэр. Олохтоохтор ону көрөн ким эрэ сэргээтэ, ким эрэ тэҥҥэ оһуохайдаан күүс-уох ылла, доҕордоһуу эргииригэр көхтөөхтүк кытынна. Маны тэҥэ бэйэбит дьоммут куорат бэлиэ сирдэрин, музейдарын көрөн, сербтэр кырдьаҕас норуот буолалларын итэҕэйдэ. Бу маннык сүҥкэн тэрээһиннэр Сербия сиригэр-уотугар ыытыллалларыгар элбэх киһи кыттыста. Хас биирдии киһи бэйэтин баҕатынан кэлэн кыттыспыта өссө үөрдэр. Онон харчы үп суох диэн олорон хаалбакка, тэрийээччилэр дьону түмпүттэр. Лариса Кулаковская ыһыах ыһар баҕа санаатын Василина Сонги өйөөн культурнай тэрээһинигэр ылсыбыт, онтон Александр Павлов сэргэ оҥорорго сөбүлэһэн мас тардыы федерациятын кытта кэпсэтэн чемпионат тэриллэр буолбут. Салгыы Саха Республикатын тас сибээскэ департаменын салайааччыта Владимир Васильевы кытта көрсөннөр департамент өйүүрүн биллэрбит. Ирландияҕа олорор Лера Лыглаева Европаҕа олорор сахалары муспут, Москваҕа баар бастайааннай бэрэстэбиитэлистибэ өйөбүлүнэн быыстапка тэриллэн төһүү буолбут. Тото-хана ресторан дириэктэрэ Любовь Макарова сахалыы аһынан хааччыйарга сөбүлэспит, Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа информацияны тарҕатааччы буолбут, Олоҥхо театра саарыны ыыппыт, Оһуохай общество тэриллибитэ 30 сылынан аан дойду оһуохайа флешмобу ыытары икки илиитинэн өйөөбүт. Хаҥалас улууһун далбар хотуттара Өктөмтөн Эрэл түмсүү Уулаах Аантан Дьүрүйэн саамбыл биһи каналбытыгар ыҥырыыны истэн туох баар ороскуоттарын уйунан кыттарга быһаарыммыттар. Ону таһынан билэр-билбэт дьон ыһыах тэриллэригэр бэйэтин кылаатын киллэрбит. Ол курдук сап саҕаттан салҕанан, дьон өйөбүлүнэн бу историческай түгэн буолан ааста диэн этиэх тустаахпыт. Манна даҕатан эттэххэ, Сербия омуга наһаа аламаҕай, ыалдьытымсах дьон буолан бу тэрээһини өйөөтүлэр уонна Сербия судаарыстыбата Саха Республикатын кытта салгыы тэҥҥэ үлэлэһэргэ баҕа санаатын биллэрдэ. Ол курдук тутууга, көмүс оҥоһуутугар уонна алмааһы кырыылы салааҕа, күндү түүлээххэ, туризмҥа, тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатынан хааччыйыыга, чэпчэки промышленноска үлэлэһиэхтэрин баҕаралларын ыйдылар. Онон саха омугун культурата оһуохайа икки норуоту түмтэ, доҕордоһууга кынаттаата, салгыы сыһыаны бөҕөргөтөргө олук буолла.